Вӑрнарта республикӑри пограничниксен тӑваттӑмӗш спорт турнирӗ иртрӗ. Унта 12 районта пурӑнакансем тупӑшрӗҫ. Ӑмӑртӑва «Пограничное братство» республикӑри обществӑлла организаци йӗркеленӗ. Ӑмӑртусем пуҫланиччен митинг иртрӗ. Малтанах «Пограничное братство» пӗрлешӗвӗн ялавне йӑтса тухрӗҫ. Пухӑннисене организацин председателӗ Анатолий Шорников, Вӑрнар район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Леонид Николаев тата ыттисем те саламларӗҫ. Ун хыҫҫӑн асӑну скверӗнче пограничниксене халалласа лартнӑ тата амӑшӗпе салтак палӑксем умне чечексем хучӗҫ. Тупӑшусем Вӑрнарти совхоз техникумӗн стадионӗнче иртрӗҫ. Пограничниксем волейбол, футбол выляссинче, кире пуканӗ йӑтассинче, пӑшалтан тӗл перессинче, Калашников автоматне салатса пуҫтарассинче ӑмӑртрӗҫ. Кашнинчех тупӑшу хӗрӳ пулчӗ. Пурте ҫӗнтерме талпӑнчӗҫ. Чи пӗлтерӗшли – ӑмӑртни мар, юлташсемпе тӗл пулни. Ветерансем хӑйсем хушшинче ӗнтӗ ҫак службӑсенче хӑйсен службине аса илсе тӗлпулусем ирттереҫҫӗ, калаҫаҫҫӗ. Тата тата малалла ӗҫлес мероприятисем пирки пуҫтарӑнса плансем тӑваҫҫӗ. Ҫамрӑк пограничсен юлташӗсен отрячӗсене тӑвас пирки ӗнтӗ калаҫусем пулса иртрӗҫ. Ҫак юный друзья пограничников отрячӗсене тата ытларах ҫак хамӑрӑн республикӑра ытларах отрядсем туса яраҫҫӗ тесен те тӑрӑшатпӑр. Пирӗн пограничниксенчен енчен те руководительсем те председатель ОБЖ тетпӗр-ха ӗнтӗ пулса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак отряд юный друзья пограничниксене ертсе пыраҫҫӗ. Ку япала ӗнтӗ вӑл пирӗн традицине кӗчӗ, тӑваттӑмӗш ҫул кунта иртет пирӗн районта. Пурте кӑмӑллӑ ҫакӑнта хутшӑнакансем. Кашни пограничника хӑйне ӗлӗкхи пекех ҫамрӑк, вӑйлӑ туять. Мала тухнисене медальсемпе хисеп хучӗсем тата куҫса ҫӳрекен кубок парса хавхалантарчӗҫ. Уйрӑммӑн илсен ҫӗнтерӳҫӗ ята Шупашкар, Канаш хулисенчи, Красноармейски, Хӗрлӗ Чутай, Комсомольски тата Елчӗк районӗсенчи пограничниксем тивӗҫрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Иван Макеев.